जेई मेंस 2024 का क्वेश्चन है. In a AP, sixth term is equal to 2 and the product of A1, A4, A5 is the greatest, then the common difference of AP is what? Okay. So we are assuming कि let the first term is A and common difference D. So A6 is what? A plus 5D, which is equal to 2. Okay. Now the product of A1, A4 and A5. Okay. So product of A1, A4 and A5. Product we are giving name as P. Okay. That is A plus 3D and A plus 4D. ओके. यहां से आप a की वैल्यू निकालो तो a इज इक्वल टू 2 माइनस 5d एंड सब्स्टिट्यूट कर दो यहाँ पे. तो p इज इक्वल टू 2 माइनस 5d, 2 माइनस 5d प्लस 3d एंड 2 माइनस 5d प्लस 4d. ओके. सो p इज इक्वल टू 2 माइनस 5d, 2 माइनस 2d and 2 minus d. Now to find the maxima and minima, maximum and minimum value of d, we have to differentiate this function. So here product rule is applicable, है ना. तो dp by with respect to d we have to differentiate. Okay. तो dp by dd I am writing. Okay. So what we will get here? Differentiation, that is 2 minus 5d, 2 minus 2d, and differentiation of 2 minus d is what? Minus of 1, plus 2 minus 5d. Differentiation of 2 minus 2d is what? Minus of 2, and 2 minus d, plus minus of 5, 2 minus 2d and 2 minus d. सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या आ जाएगा हमारे पास? dp by dd is equal to minus of 2 times of 15d square minus of 34d plus 16. ओके. तो आ जाएगा क्या? dp by dd इज इक्वल टू 0, यानी कि 15d स्क्वायर माइनस ऑफ 34d प्लस 16 इज इक्वल टू 0. इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को यदि अपन सॉल्व करते हैं तो हमारे पास d की जो वैल्यूज आ रही है वो आएगी 8/5 एंड 2/3. ओके. सो नाउ वी हैव टू चेक मैक्सिमा एंड मिनिमा. तो फॉर द मैक्सिमा एंड मिनिमा अगेन वी विल डिफरेंशिएट दिस फंक्शन, राइट. यानी कि वी विल फाइंड डबल डेरिवेटिव. So double derivative is what? Double derivative यानी कि d square p upon d square, that we are getting minus of 2 30d minus 34. Now we will find at 8/5. तो d square p upon d square at 8/5. So minus 2 30 multiply with 8/5 minus 34. तो minus 2, here we are getting 6 multiply with 8, 6 multiply with 8 minus 34, यानी कि minus 2, 48 minus 34 which is less than 0. Whenever double derivative is less than 0, we will get the maxima point. यानी कि 8/5 is point of maxima. That means 2/3 is point of minima, obviously. Okay. चलिए, तो 8/5 is our d value. So our required d value is what? 8/5. 8/5 यानी कि ऑप्शन नंबर 4 is our correct answer.